Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CEM alangli labangso alam chak papleng-ik vekpo ma? Mate labangso alam laputong padip joipo ma? PGR VGR pen ke tharle-ik detpo. Lapen eviction tame klem-ik detpo. Sitame labangso Bihari atum aphan Karbi Anglong arlo padut thukokji ma? Hello everyone and welcome back to my YouTube channel, Chonghong Dilo Official. Lasi kadokave aphan puthot neli video kimi along kurvang thulo. Neli video kevanve sitame arji ding-ik viklo, lasi diya chohanglo kadokave aphan sitame. Neli labangso dak short si upload-ik bom, dance video neli thekthedet sitame kekan si upload bom. Lasi pini puthot nanglitum kadokave pen isi arsik jit ilitum Karbi akhei Karbi kedo-an atum aphan isi important message lapen important vik laso a video, lasi nangtum kadokave sitame kecheng pen kejut an nanglangdun-ik thor tha. Lasi neli nanglitum theklong tahai po, thumbnail along sitame theklonglo, PGR pen VGR alongle aputhak, eviction aputhak lo. Lasi kedamtang ilitum Karbi Student Associations atum aphan Phelangpi along, jasemet Kheroni pusi pu. Lasi haladak Karbi Thari atum aphan Bihari atum lapu areng ahu paso-ik detlo. Lasi student puke kalilo, lake ilitum Karbi athari apotsi, ilitum Karbi atum aphansi nangtheng apotsi digest un-edetlo, hojom un-e labangso alam ke. Lasi ilitum kadokave Karbi solangdo arat kedo-an sitame hojomje labangso alam ke. Lasi digest un-e saidelo. Lasi ilitum kadokave sitame kachesong ahir ingtangraklo. Ilitum kachesong abang mep mepinlo amede. Lapen ilitum kadokave Karbi solangdo arat sitame kachesong along kam along paledunlo. Sarpi sarpo aklim angphar kedo-an sitame paledunlo. Halabangso arni, halabangso ahut. Lapen ilitum aphan Doctor Tuliram Ronghang, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, ilitum aphan nang alam chak do, je election palit sinang, anote PGR VGR alongle tame eviction kuripo pusi ilitum kadokave Karbi solangdo arat aphan alam chak nangchipi-iklo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CEM alangli labangso alam chak papleng-ik vekpo ma? Mate labangso alam laputong padip joipo ma? Lasi jongsi labangso a Bihari atum aphan labangso Phelangpi pen mate Kheroni a PGR VGR alongle pen tharle-ik plotpo, alanglitum aphan Karbi Anglong angtan pen plung-etpo ma? Mate Karbi Anglong arlo tong padothu-etpo ma? PGR VGR pen ke tharle-ik detpo. Lapen eviction tame klem-ik detpo. Sitame labangso Bihari atum aphan Karbi Anglong arlo padut thukokji ma? Lasi non labangso alam PGR VGR alongle katharleji eviction ji alam aputhak ke non tarik 12 mate penap-iklo, pini tarik 11 lo, lasi penap amat-iklo, lasi tarik 12 abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen all party, kadokave a party do-an sitame kachingvaiji arni lo. Lasi labangso kachingvai along ilitum Karbi solangdo arat kedo-an sitame arjudun-ik ding nangpo lapen arsik jit pen ilitum apor chipidun pen labangso arni abang ke, penap abang ke mathadun pame nangpo, athe eviction abang keklem detpo. Bonsitame ilitum labangso eviction tharle-et lote lahai a Bihari konatlo kedampo? Karbi Anglong angtan pen padam-etsi kenangpo. Athe Karbi Anglong angtan jongsi padamde, labangso adim eviction kuri chot, PGR VGR along eviction kuridet amat ako labangso haladak Phelangpi along kedo jasemet a Bihari atum abang ke ako Karbi Anglong amatsi padothukoklo pulote lake ilitum Karbi Anglong abang ako ansose si kasiksak kedothupo. Athe emethang alongle phelangdo rep apor ke labangso Phelangpi along a Bihari atum aphan ke konatsi nangjokthulang? Lasi ilitum kadokave Karbi solangdo arat sitame matha nangpo, lapen leaders atum sitame matha pame nangpo. Lasi penap henlo apor lo, penap kachingvai kachingsai along abang labangso alam arsik jit pen ilitum oppose dun nangji, je Karbi Anglong angtan pensi laso a Bihari atum aphan, Phelangpi along kedo a Bihari atum aphan tharle-et nangpo, lapen Karbi Anglong angtan pensi dam-et nangpo. Athe Bihari arong elong asapso, elong asapso sitame Bihari arong do-ik vik anlo Karbi Anglong along. Lasi latum Bihari lo pote latum aning isivet. Lasi elong do, elong chethak, chethak, chethak pomo ke hala Phelangpi a Bihari atum abang along aprek nangchesang nangthu-et pote lata isi ke siksak kethedung dolo. Lasi Penap kachingvai along all party kedo-an atum sitame chingvaipo lapen asong atum organization do-an sitame chingvaidunpo, lasi haladak kachingvai along labangso decision abang pa-en-edet nangji je Karbi Anglong arlo si padothupo, hadak Phelangpi along jasemet abangke eviction koripo lapu abangke kroidundedet nangpo. Athe ilitum Karbi Anglong along longle sitame nonke kom-ikviklo, jum-ikviklo. Lasi longle alabang cheraikom pame nangpo. Kadokave sitame non haladak kedamtang neli sitame news si kethenglo. Bonsitame ilitum sar atum KSA klembangphu atum sar atum hai si dam-iklo, Lumding Road anat kedampon, Karbi Anglong border pen Dima Hasao border along kelang dampo. Lasi longle abangke Karbi Anglong alongle abangke bang nangpan-ik-etlo, bang atum, bang aso atum. Lapen pate hat Dima Hasao alongle abangke panpe thengpi thengphrang sitame pusi lir senglang. Sitame Karbi Anglong abangke thengpi thengphrang pajutmot. A border along amatsi thenglong-iklo. Nanglitum kadokave ta video thenglong thaipo. Lasi kopi pulo pute lake isi Karbi Anglong atum, Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong atum vik-o ma pu. Lasi labangso alongle hai kacheraidun kom abangke non apor henlo. Amo aphi an abangke ilitum siksak ik-opo. Ron kachingthurji apor penakpo mo aphi an abangke. Lasi non ako pensi cherai khadun nangpo, non ako si ilitum che-save dun nangpo, non ako si ilitum chelangdun pame nangpo. Athe bang anat kopi pusi odam ahedetlo. Bang Anglong anat kopi pusi panam ahedetlo, odam ahedetlo. Lahai ke matha nangpo dak man masi. Bang atum chepangtang-o, bang atum longle kecherai, bang atum longle cherai pame apotsi bang anat ke bang paphu ahedetlo. Bonsitame ilitum Karbi Anglong arlo anat abangke nangpanlap teplong ason ekdom pu longle nang bang kheti nangklemloklo hadak. Si lahai alam tame mo kaprek video along chethan thu nang, borders issue tame ilitum do-ikviklang. Si to, Phelangpi along alam ke lapu henlo. Ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang alam chak do, election apor lo apotsi election det le chingvai nang, election a det lote eviction koripo putame ilitum aphan nangchaklo. Lasi ilitum kethanda lo, ilitum lasi ilitum ingsamjin pen ilitum alam karjusi election palit-etlo. Ke non election nanglit-et, election tame a result tame nangklang-et hai-etlo. Lasi non abangke eviction abangke kurivek nangpo, eviction kuridet pusitame Karbi Anglong arlo abangke lahai Bihari aphan ke nangjok longlelo. Lahai Bihari atum abang Karbi Anglong angtan pen si plung-et nangpo. Athe ilitum arong, nelitum arong matame Bihari arong do de. Lasi lahai along sitame bang family do, relative dopo, lahai along ta nangchijok tahaipo. Lasi laksi kesiksak thedungpo. Lasi Phelangpi along a Bihari atum an abang, Phelangpi along a PGR, VGR along lake do atum an abangke plung-et nangpo Karbi Anglong angtan. Lapen te PGR, VGR ke not only in Phelangpi, not only in Kheroni. Lasi PGR, VGR alongle do-ikviklang. Lasi PGR, VGR alongle la-an ke eviction kurilap nangpo. Lasi bang aso si nangdo-ik thiplo PGR, VGR lo pulote. Ilitum Karbi aso atum kedo pusonte thang alam ave. Bonsitame bang aso nangdokoksi ining siksak ret. Lasi non Volongkom Aji along sitame PGR, VGR alongle do. La Volongkom Aji along Mathauri pu alongle, Mathauri pu arong do, lapu na sitame la irrigation along. Lasi ladak sitame pura bang akhei Bengali, Bihari atum si nangchijok-ik thiplo. Ilitum arni angsam ason damlo pulote chephere memeset bang aso si pu chingvui noklo. Lasi lahai alongle an nang eviction pi-et non Karbi Anglong Autonomous Council alangli kechari atum atum kadokave tame eviction nangkuri-et non. Lapen bang aso atum aphan abangke pusi a power pipedet nangji, ilitum Karbi atum aphan nangpaphere nangji, nonke Karbi atum si phere nangrong. Lasi lason abang chokchelo, Karbi Anglong pulote Karbi atum si a power abang chepathe thek nangji, bang aso abangke ilitum atolot, ilitum arum si nangdovek nangji. Lasi Team Karbi Anglong, alangli Karbi Anglong Autonomous Council kechari sar atum aphan ana choningrilo, la eviction abangke kurivek nangpo, lapen eviction kuridet pusitame Karbi Anglong arlo si padolang pu abangke cheplangplelo, lasi Karbi Anglong angtan pen si plung-et nangpo, lapen kedo-an Bihari atum aphan sitame nanglitum aphan choningrilo, voter ID, voter list ingthanvek nangpo, lapen patta, land patta hai abangke ingthan-ikvek nangpo. Athe ilitum Karbi Anglong kevirlo, lasi ilitum Karbi Anglong acheraikomji aporlo, lasi nanglitum kadokave ana choningrilo, laso alam abang ardi enpo pusi. Lasi nanglitum aphansi choningri vetlo, nanglitumsi election tame hailo, nanglitum alongsi power ta puthot dothu lethotlo. Lasi nanglitumsi langpon nangpo Karbi Anglong pachingthurji aphan ke nanglitum arideng alongsi dolo apotsi nanglitum aphansi choningrilo. Si penap kachingvai along abangke kadokave Karbi solangdo arat sitame arjudunding nang. Jongsi PGR VGR along letharle pusitame Karbi Anglong si laso Bihari atum aphan nani jok pu abangke chedon nangne, ilitum chekroidun nangnelo kadokave sitame. Kalite kachesong abangke ako ingcheng thulipo lake madu sitame chinilo. Lasi neli pini video abangke lapu-an kaningje aphansi ington ingkoklo. Lasi puthot next video chetong thu nang, penap a-result le inghong nang, kopi tong result, pi tong discussion, pi tong chingvai ne, lasi penap aphan ingchonghongdun ingding nang. Lasi kadokave aphan sitame chorolo neli video juthor anang lang apot lapen labangso video jongsi nanglitum important do Karbi Anglong, Karbi arat atum aphan isi important do lapen message mesenlo pulote nanglitum tame share tame labangso video. Lasi PGR VGR alongle abangke tharle vek nangpo, lapen tharle et pusitame labangso a-Bihari PGR VGR along kedo Bihari atum an phelangpi along kedo Bihari atum ke Karbi Anglong atan pen kap nangpo. Lasi haladak nangkedodunji, Karbi Anglong arlo nangkedodunji pu ke lahai atum ke aukat masi avelo. Athe ilitum Karbi atum aphansi nang ereng ahu nangpaso pulote lake kemisak atum kalilo. Lasi momo sitame ason cheplang bompo. Lasi ek Bihari so bemari atum aphan dak pen plung nangpo. Lasi kadokave lapen Munna Chauhan aphan nep ik vek nangpo nangli akehai sir Doctor Tuliram Ronghang nangli Munna Chauhan aphan nep ik vek nangpo. Nep vek lalote nelitum Karbi Anglong arat atum chihokpo. Alangli nelitum Karbi arat atum aphan ko-an nangputot nangpusit charju iknon dak an. Lasi nangliphan nangchoningrilo. Lasi Munna Chauhan aphan tame action en nangpo, lapen Karbi Anglong arat atum aphan aning pangsamji pute PGR VGR alongle along kedo a-Bihari atum aphan tharle et nangpo, lapen Karbi Anglong atan pen plung et nangpo. Lasi pini a-video abangke pu-ansi kangtonlo, lasi kadokave sitame dome thakme, kardom.